Sigara öksürüğü nasıl bir şeydir mesela? Şimdi sigara öksürüğü diye bir öksürük esasında yok. Yani bu tiryakilerin koyduğu bir isim. İnsanlar uzun süre sigara içtikleri zaman bunlar da zamanla kronik bronşit dediğimiz bir hastalık meydana geliyor. Üstelik o bir kül tablası. Evet. Evet. Ve bu onu bir hastalıktan saymazlar. Çünkü sigara içen bir insanın böyle zaman zaman öksürmesi, hatta balgam çıkarması da tabii bir şeydir. Çünkü sigara içmektedir yıllardan beri. Ama bu kronik bronşit dediğimiz bir hastalık var ki koah dediğimiz hastalığın bir çeşit başlangıç şeklidir. Onun ilk belirtileridir. Bu böyle aylarca, yıllarca öksürükler olur. Zaman zaman azalır, zaman zaman artar. Ama bu zamanla bu kişilerde nefes yollarında, bronşlarda daralmalar ve tıkanmalar başlar ki o zaman da artık hastalık tedavi edilmez bir hale gelmiş oluyor.